Ketua Panitia Durusang Kepanggu. Sadurung titiang ngawedarang sambrang wacana ngiring mangkin sareng sami ngaturang panganjalima. Om Swastiastu. Mantukan reng para manggala praja minakadi Bapak Prabekal, Bapak klien dinas utawi sane nganggenen dami sani wangyang titiang, para manggala desa minakadi Bapak Kepala Lingkungan Adat Niwah Prajuru Adat sani Batinin titiang, para klien truna-truni sinamian sawewengkon desa adat nongan sani suksemayang titiang, para truna-truni Yohana Dharma Santi Banjar Ambengan sani Krisna Sihin titiang. Kaping ajeng titiang ngaturang sesema manah ring sepengrau ide dani para manggale taler para sameton samian sani sampun prameledang Nodia pikaryan titiang sajroning wanti warsa sane kaping dasa seke truna-truni puncak Mesari ring desa Bukit Barisan Rarinan Mangkit. Sadurung titiang lantur piuni ngiring dumung sarang-sarang ngaturang puja pengastuti majang ring ide sang yang widiwasa dumogije sangkaning paswecan ide parikraman rahinani mangkin praside memargi antar lan kapiala. Ainggih sadurung titiang aturang sembramu wacana lugrayang titiang nyinahang dewek titiang para Blodina Wijaya Putri selaku ketua desa Bukit Barisan ring rahinani mangkin 17 Agustus 2017 kelaksanaan acara wanti warsa STT Puncak Sari Niwah peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia sane kaping 72. Dumugi sangkaning acara peringatan puniki Presiden rare semangat iraga sareng samilan bebarengan teken wanti warsa STT dumugi semangat nike nyidayang tersalur ring dewe iraga sareng sami. Acara peringatan puniki madue kasukseman sane becik pisan inggih punike mawit acara peringatan punike iraga Presiden pacang uning tur eling ring jasa para pahlawane punike. Yening sampun setata eling ring jasa para pahlawane pasti ke sampun iraga nenten ngusak bumi Indonesia ni punike. Selanturnya nih atur uning ayang titiang ring ide dani makasami sajroning nyanggre wanti warsa sane kaping dasa puniki kedagingin antuk makudang-kudang pecantokan minakadi gotong royong kebersihan lingkungan talar kajang kepin antuk ngaturang punya amerte ring panti werde majeng ring anak lingsir sane patut boleh uratian iraga sareng sami. Mungguin prabea sane kaanggen nyanggre acara wanti warsa rahinane mangkin wantah saking urunan miwah kas seke trune-truni ketambahin antuk paice laskarya saking Banjar Adat Ambengan. Mangge taler kauningin seke truna-truni sane iring titiang nata panes tis ring lingkungan Banjar iriki akeh nyane karo belah diri lanang 100 diri istri 50 diri. Titiang pinake pewarkatake wanti warsa ngaturang suksemaning manah antuk uratian ide dane para semeton sinamian taler nenten lali titiang unas gengrana pengampura antuk kekirangannya nih titiang sinab antuk para besanti. Om Santi.